Kendra Debbarma Patni Para. Tabuk corona virus ni gan thaisa rwchabwi naino. O 2020 bosorni salo Isorni lila corona virus prithibi kampi tongkho. Khoksani malno, khoksani manwi khokba ma paikha corona virus ni bagwi. Deso yakarwi bidesi thanai bobo biriman nangkha, bobo biriman nangkha. Bukhuk bukchabo tongmanliya, bukhuk ri thuma nangkha, soda solano hwnwi. Isorni lila ya de, Isorni lila ya de. O kwrwi borokno sorkar lutugo chathai magwnang rikha. Chathai magwnang manwi kwrwi khai tongthokjakha. Isorni lila ya de, Isorni lila ya de. Kwtham khlai, kwtham supungbo tongwi manliya lockdown rimani bagwi. Manliya hwnkhe police ni jala maniwi tongna nangtwi. Saringni bazar bazar yakarwi phungo kuthumna nangkha corona virus ni bagwi. Isorni lila ya de, Isorni lila ya de.